Khulumkha ha bokhorok group dolni ma'am and sir rokno. Ani main problem wngkha mokol. Mokol ba 3 mas dhore ani bohut chaya, mokol kwchak kotor wng tongkha. Chikitsani bai kisa help naio noni thani. Ani ba nobo kisa problem, rang puisa bo no aswk kwrwi. Tei ang ma babuno sakha, bobo ja nang rwkha. Tai kisa nono ja help naio, ektiya duitiya khlai phano norok chubadi. Chini Tiprasa borok rokno ang jottono koio, ano kisa help khaidi, ani bohut serious. Obo ang naidi treatment khaimani, ani CT scan, obo bini scan khainai, blood bill, test, paper. Obtwi hai rang ani motamuti thangkha 40-50 hajar hai. Ang taibo rang chubachu nai tongo noni thani. Nok jodi phai khe chubachu rwdi. Ai tai hinkhe ani duty rokbo tai stop wng tongkha tabuk. Duty rokbo khaimiya, duty puso narwkya hai se mokol sisaya hinkhe bahai khe narwknai. Tei nono jottono ang khulumbo, hambai. Help khaidi.